بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду вай махкахошка, нохчий, турпал къомхошка, Делан новкъахь къахьоьгуш болчу муджахӀидашка. 4 шо хан дӀайоьри Россин пачхьалкх шайн эскарш вайн махка чу дахкийтина, оцу чохь вайн нохчийн махкахь тӀом дӀаболабелла, тӀом дӀабоьду. Иза боккха инзаре цӀармат тӀом. Цундела тахана суна хӀокху деа шеран жамӀаш хӀун ду хилларг, хӀун хьал дели цу мостагӀой, цу боьхачу пачхьалкха кху нохчийн махкахь тӀом дӀаболабала. Я хӀун сий хьал дели цу мостагӀашна юххе а хӀиттина, церан лайш хилла, царна хьесталуш, мотт бетташ, ша сонта болчу нохчийн къонахошна дуьхьал бевллаш, нохчий бу бохучу нехан. Тахана хӀун хьал ду къонахошна юкъахь, муджахӀидашна юкъахь, тӀемалошна юкъахь? Церан ойла муха ю, церан Ӏалашо муха ю? Иштта аьлла, Дала мукъалахь, иза веза АллахӀ Делан дуьхьа жамӀаш дийр ду-кх вай. Россин арми, церан эскарш, церан ФСБ, церан МВД, церан хьал, иза суна схьахетарехь, хӀинца тӀаьхьарий телевизор чохь ладоьгӀехь, церан цхьа боьха инарла ву, цӀармат боьха. Трошев ю цуьнан фамили. Цо шен къамелехь нийса элира аьлла хета суна. Шайн армина ала догӀург. Цо бахара шен къамелехь, дика ладоьгӀехь. Армига, Россин армига Нохчийчохь хӀумма далуш дац. ХӀара тӀом дӀаболочу хенахь, ша иштта баха а бехара боху цо. ХӀумма далур дац. Бесполезно дерриге. Вайна дагадогӀу тӀом дӀаболочу хенахь, Теркал сехьа гӀазкхийн эскарш довлий, Моздокехь йоккха совещани хилла. Цигахь гӀазкхийн инарлаш Квашнин, и Трошев, Казанцев, Бабичев, Шаманов, уьш берриге вовшах а кхетта. ХӀинца хӀун до вай? Теркал дехьа а девлла, тӀом бо вай цу нохчашца, я иза Теркаца совцо вай, аьлла, иштта уьш ойлане бевллачу хенахь, цу хенахь хӀокху аса вуьйцучу боьхачу инарло аьлла ду. И Теркал дехьа а ца довлуш, совйича гӀоле хир яра аьлла. Толам баккхалур бац вайга. Тахана деа шарахь хӀара хьола а дина, хӀара халкъ хьийза а дина, иццала къиза, бер, зуда, цхьа а тайпа, иштта къестор доцуш халкъ бина. Шаьш халкъ байтина. Тахана цу инарло боху, хӀумма дан ца дели вай. Армига хӀокху нохчийн махкахь хӀумма далуш дац, шайн бехар хьалха. Вай ма бехара иза. ХӀара тӀом дӀаболочу хенахь, Ас даима сайн къамелаца олуш ма дара. Валлахи, биллахи, таллахи, нохчой, кхетийша. Тохара санна, юьхьӀаьржа а хӀиттина, арабевр ма бу и гӀазкхий. Валлахи, буьйр бу. Дала уьш арабохур ма бу. ХӀокху тӀамехь мукъа а жимма цхьаъ хили вай. Вовшашца ларам хили вай. МостагӀчун юххе ма гӀерти вай. ТӀом бан къонах вацахь, царна хьеста ма ло, йистхвале, сацамале сацахь, ма дукха бехар. Тахана цу боьхачу инарло ма баххара цу тӀе деана. Тахана хӀокху метте Зандакъ, Бена, ЦӀонтара, Ведана, Шоьта хьалавеанчунна гуш бу-кх уьш. Россин арми, хӀокху меттехь Ӏуьллуш ю-кх. Цхьа а хӀума дайцалуш. Вай нохчий къонахой царах беш бац. ТӀекхаччахь тухуш хӀаллакбеш бу. ХӀаллакбеш бу. ТӀаккха а боху цу гӀазкхийн инарло, цу Трошкин. И Масхадов, и Басаев, уьш цу нохчийн халкъо поддержать ца бахьара доьгӀна, тӀаккха шаьш уьш хьалаоьцур бара, хӀаллакбийр бара, толам боккхур бара. ТӀаккха хаа деза-кх цу инарлина, мостагӀашна, и нохчийн халкъ ма ду, и турпал болу халкъ. И толам боккхуш дерг, Масхадовс боккхуш ма бац и толам. Я Басаевс боккхуш ма бац и толам. И нохчийн халкъо боккхуш ма бу, хӀунда аьлча цу Масхадовна, Басаевна тӀаьхьа лаьтташ нохчийн халкъ долу дела. Къар ца луш дерг и халкъ долу дела. Алхьамдулиллах, ма дера къинхетам бу-кх тахана уьш цунах кхетта. Ца хӀутту-кх нохчийн халкъ, мунафикъашна тӀаьхьа а ца хӀутту. Цу гӀазкхийн лайшна тӀаьхьа а ца хӀутту. Цу гӀазкхашна тӀаьхьа а ца хӀуьтту уьш. ХӀуьттуш бу-кх, кӀезиг бу-кх уьш. Шайн вара дайшкара дуьйна дӀа царна цхьа подпись йиллина. Церан чоь еш цхьа а вац. Ахьа муьлхачу нохчочуьнга тахана, цуьнан муха ойла елахь, и гӀелвеллехь, кӀадвеллехь, цуьнга хаьттича, хӀара тӀом дӀаберзар муха хета хьуна аьлча, Дала сарг иза лаьмнашкара кӀентий чубаьккхина белахьара. Уьш гӀали чу маца боху теша? ТӀаккха дӀаберзар бара хӀара тӀом. Я Путин берзор бара а ца боху цара иза. Я Буш берзор бара а ца боху цара, я Западо берзор бара а ца боху, я выборщица берзор бара а ца боху, я референдум йича берзор бара а ца боху. Цу нохчийн мискачу наха боху, и къонахой схьабаьхкича берзор бу иза. Иза цу халкъан кхетам, хьекъал, доьналла, ийман ду. Цундела ца къарло цу гӀазкхашка, цу йоккхачу пачхьалкхе хӀара халкъ хӀокху кхаа бӀе шарахь. Цундела вай тахана корта айина дӀабоху. Тохара Лебедь, Александр Лебедь, элира, хӀара арми хӀокху чуьра ма хуьлу сиха араяккха еза. Каждый день пребывания российской армии на территории Чечни — это позор для России. Ицу метте кхетта уьш. Тахана цу Лебедь бохург цу Трошкин бохуш ду. Бохуш ду. Вай цаьрга бахам бехар. Уьш ца кхетар. ШолгӀа ша Россия пачхьалкх. Хьовсийша цара лело. мел ца езаш кхин пачхьалкхаш цу Россин пачхьалкхах. О, яккхий, супер яккхий пачхьалкхаш. Америка, Англия. О, Россин пачхьалкхан куьйгаллехь волу стаг и жимма цхьа хьекъална гена воций хууш, и Ӏеха а веш, и ловза а веш, Буш старший войтуш, юха-юха водовой, младший Буш раньше водовой цига дӀавуьгуш, юха Елизавета второй йолчу цига водовой вуьгуш. Юха-юха Закаев схьалоций берш, тӀаккха-юха Басаев террорист ву олуш, тӀаккха аша Нохчийчохь лелош ерг харцо ю олуш, цигахь законно президент ву олуш, иштта-юха хӀара гӀазкхийн куьйгаллехь болу хӀара Ӏовдал нах лебеш, шайн-юха региональный проблемаш решать еш, Балканы, Афганистан, Средняя Азия, Ирак, Закавказье, дӀа чу гӀерташ кхин пачхьалкхаш, хӀокху Каспийский море тӀе кхаччалц. ГӀазкхаш гучу берг-берриге дуьтуш бу. ХӀинца Малайзи вахана, кеманаш доьхкина ша аьлла, Россин пачхьалкхан куьйгалхо. Кеманаш доьхкина. И хӀун кеманаш ду? Уьш суперсовременный многоцелевой истребительш ду уьш. Су-30. Вообще Россин армехь дан дац уьш. И кеманаш шайн арме дӀа ца луш, духкуш бу уьш. Шайн хеш йохкар ма ду иза. ТӀедоьгӀна догӀур малазийча боьлуш бу-кх те. Вайга наггахь хабар доуьйтуш. Бобовое масло, догӀу шаьш цхьа вордан хьокхуш долу хьакхар делла шаьш кеманех боху. И шайн, и халкъ, халкъ аьлча быдло, уьш Ӏеха а беш, иза телевизор чохь, уьш царна хьалха цхьа ловзуш а латтош, бела а боьлуш. И шайн пачхьалкх шена ден мере дӀайгӀуьйтуш бу. ХӀокху дуьнен тӀехь иццал къахьоьгуш дуьйгӀана цара тӀеерзийна меттигаш шайриг а дӀайилла. Масийтаза аьлла Россин пачхьалкхан куьйгалхоша, шу нохчий бен проблема яц. О, дуьйгӀана Грузия уже современный авакс, натовский кеманаш охьахуьйсуш ма. И авакс кема иза хӀара весь Северный Кавказ шен дуьйгӀана под наблюдение схьалоцуш. Разведчикаш ма. Шуна гуш дац. Гуш дац. ХӀунда гуш дац? БӀаьргаш боцу де. Хьекъал доцу де. Хьериял пачхьалкх хилла де. Кхин цхьа хӀума дац. Запад, и яккхий пачхьалкхаш, шалшера хаьа царна. Шалшера. Тахана хӀокху чохь ерг геноцид юй. ХӀокху чохь гӀазкхаша лелош йолу къизалла. Шалшера хаьа. Шалшера хаьа цу западный пачхьалкхашна Юшенков, шайн депутат, цу Путина вейтиний, Щекочихин цара отравить вайтиний. Шалшера хаьа цу западный пачхьалкхашна хӀара тӀом дӀаболабале лелхийтина цӀенош цу Путина ша приказ луш, иза Патрушев куьйгалла а деш, церан ФСБ-но лелхийтиний. ХӀетте цу Россин пачхьалкхо шайна пайда болу дера, решение своих стратегических, глобальных, региональных проблем. А важа Франци, Итали цара а дуьйгӀана тӀетаьӀӀана, кхаьргара нефть, газ, цхьа пайда боцчу нехан дӀа а оьцуш дуьйгӀана. Даже Малайзи дуьйгӀана, цхьа вордан хьокхуш долу хьакхар гуш дуьйгӀана, кхаьргара суперсовременный дуьйгӀана, истребитель схьа а оьцуш, шайна пайда оьцуш бу. ТӀаккха хӀокху Нохчийчохь болу тӀом а иза а цхьа шайна лиъча со Россина дуьхьал тухуш, тӀаккха хьостуш. Иштта, как для шантажа латтош хӀуманаш ду. ХӀуманаш ду. Цундела тахана цу Россин пачхьалкхехь долу хьал цу телевизор чохь цара ма-дуьйцу ду моьттарг а, я цара вайна цхьа компенсаци лур ю моьттарг а, я церан и яла вайна ю моьттарг а, я цара вай даха ховшор ду аьлла хетарг а, иза жимма кхетамах вехна хила везаш ву. Россин пачхьалкх шайн тӀера хечеш йохкуш бу. Дала мел чӀогӀа бекхам бо царна. Дала муха ца бо царна бекхам, Делаца тӀом беш бу цара шаьш бохуш хилча. Лакхахь вертолёташ гӀошехь хьекхалуш чу оьгуш ду церан. Иттаннаш. Кхузахь вай чу оьгӀийташ доцурш. ХӀинца цӀера хьалха стратегический бомбардировщик, ядерное оружие дӀасалелош, тохара Джохар дийна волчу хенахь цо куьйгалла дина дивизи ю иза. Тарту хилла Эстонехь. Цхьа дивизи бен яц церан. И стратегический бомбардировщик чу даьржира церан. Цул хьалха подводная лодка чу дахийцира. Хи буха дахийцира. Массанхьа яьлла цӀе ю церан, массанхьа дегӀан чу хьаьдда хи ду церан. ХӀорш Делаца тӀом беш бу. Дакъаза яьлла пачхьалкх ю. Массо а цу пачхьалкхах уьдуш ву. Цхьанне а ца деза цаьрца гергарло. Цхьаллиго, цхьана пачхьалкхана, цхьана халкъана гӀазкхашца гергарло ца деза. Генетически вообще цхьа несовместимость ю цу халкъаца массеран. Оцу Нохчийчохь хӀара цхьа иттех мунафикъ ву-кх дегӀана, иштта бераш. Тхо оппозицехь дай, тхо дегӀана теркахой дай, тхо дегӀана хӀокхунца дай бохуш, и бахьанаш лелош. Хьо дуьнено боху, цу халкъаца, цу пачхьалкхаца гергарло лело мегар дац. Цаьрца гергарло лелийна халкъ, пачхьалкх, къам дакъаза даьлла. Даим къе хир бу. Уьш шаьш санна. Дала мукъ лахь, Дала толам вайна лур бу. ШолгӀа, хӀинца хӀокху деа шарахь мунафикъаш, гӀазкхийн лайш, национал-предательш, цара лелориг дийцича-м хьеравер ву стаг. Церан ямартлонаш, церан инкарлонаш, церан дакъаза бовлар дийцина вер вац. Делахь хӀокху тӀаьхьарчу хенахь, хӀинца и лело ловзуш, референдум йи шаьш хӀокху, цхьа конституци тӀеийци шаьш, хӀинца цхьа выбораш ери шаьш. Мичахь ю церан референдум? Хьанна дош хетта иза хӀокху дуьнен тӀехь? Мичахь ю церан конституци? Хьанна дош хетта иза хӀокху дуьнен тӀехь? Хьан тӀелаьцна иза? Хьан хӀинца и цу выборашкахь? Мила хӀоттор ву цара цигахь? ХӀун выбораш хир ю цигахь? ХӀун выбораш хила аьтту бу кху чохь? Вайца тӀом беш, вай мостагӀаша хӀокху вай махкахь куьйгалхо мила хӀоттор ву? МостагӀа хӀоттор ву. Шаьш санна, вай нохчийн халкъана уггар ца везарг, бӀаьрга ван ца везарг. Шаьш санна мостагӀа хӀоттор ву. ДӀо а дегӀан ГӀалгӀай махкахь гина ма ду. Цу халкъана мага а мегаш, цу халкъана кара а товш. Баккъал шен халкъах дог лоцуш президент ма вац цигахь. Аушев Руслан, хӀума ледара а воцуш. Тёханай дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана ФСБ белхало вайтина цара. Тахана ша цу гӀазкхийн лай ву иза, хӀинца и шен халкъ дуьхьал, цу гӀазкхийн дуьхьал амане дало гӀерташ къахьоьгур ду цо. И саннарг доьхур ву цара кху чохь, милла цара хӀоттабахь. Цундела вай чӀогӀа хьекъале хила деза. Вай чӀогӀа сина хила деза. Вай гӀазкхийн дикане сатийса ца деза. ГӀазкхий вай мостагӀий бу. ГӀазкхаша хӀоттош верг вай мостагӀа ву. Цара цунах президент аьлчи, цара цунах хӀун аьлчи, вайна мостагӀа ву. Вай халкъан мостагӀа, Делан мостагӀа. Вай Ӏалашо даима и ве, цунна бекхам бан. Милла цара цига хӀоттабахь, кхин Ӏалашо хир яц. Дала дуьхьал юххе лелхина бу Хасбулатов ша хӀинца баллотироваться дан валла бах, тӀаккха важа Аслаханов ву, хӀинца ша дан валла бах, тӀаккха Джабраилов ву, тӀаккха Сайдуллаев ву. Тахана хаа ду-кх царна. Милла тӀе а кхайкхина Хасбулатовга дуьхьал, Махачкала дӀавалийта, иза тахана тӀекӀел йоккхуьйтур ву. Аьлла, кхера а вина дӀаваьккхина. Важа Джабраилов, важа Сайдуллаев. Иштта, кхаьчна йистхуьлу. ХӀинца жимма шайгахь хьекъал делахь, шайн хӀун мах бу? Шайн хӀун мах хета, шаьш хӀун ю хаа декхар ду-кх цара. Дан дацара цаьргахь хьекъал. Хилча дуьхьал, хьалхе дуьйна дӀа. Хаа, тӀаьхьакхиа, баш даккхий хьекъалш оьшуш ма дац. Цундела сан чӀогӀа дехар ду вай нохчийн халкъе, вай махкахь бехаш болчу вай бусалба вежаршка, йижаршка. Ларлойша, сема хилийша, йитийша церан выбораш йита, церан референдумаш йита, церан компенсацеш йита, ма гӀертийша цу юххе. Ӏатта битийша уьш. Шайна луъург цаьрга хӀоттавайтийша. Дала мукъалахь. Веза АллахӀ Дела кхел ян. И веза АллахӀ Дела а волуш ву. Царна бекхам бан нохчийн махкахь къонахой болуш бу. Иза Дала доссийна шарӀаца, Делан низамца царна кхел ян ю, иза кхелах уьш бойр бац. ХӀара халкъ вай цхьана деги, кӀентий ловзадойтур дац. ХӀара халкъ цхьаьнгге гора хӀоттаделла дац. Россин пачхьалкхе ца хӀоттаделла. Цундела цхьа де тӀедогӀур ду. Иза президент баха гӀиртинарш, бахана бохурш, хӀиттийна бохурш, иза йоккхачу АтагӀа майдан дӀа а хӀиттина, шарӀан кхелаца цигахь жоп луш. Далла хьалха дакъаза бойла дукха хан яц. ТӀаккха тахана гуш ма ду. Иццал цу гӀазкхаша лелош харцо йолуш яхь. Йо цу гӀазкхаша къесточу иза нахана юххе а гӀерташ, царна хьеста а луш, царна мотт хьоькхуш, царна бела а боьлуш, царна охрана а боьлхуш, Церан машенаш, церан кепекех Ӏехабелла лелаш нах ма бу, ма Ӏехабелла кхин нах, Ӏехабалахь ай. Ма дакъаза бовлу уьш. Важа цу гӀазкхаша хӀиттош берш шина. И ца лелийча ца бовлу шайн вара дайшкара дуьйна дӀа. Цара аьлларг ца дича, юхабовла а йиш яц церан, бовда а йиш яц церан, ца лаьа ала а йиш яц церан. Аша хӀун леладо? Шу стенна гӀерта цу юххе? Мел дукха кӀентий хӀаллакьхуьлу вай. Нохчий кӀентий. Нохчий къонахой. Тахана дӀахӀиттина гӀазотехь, иза Делан дуьхьа тӀом бан безаш болу къонахой, тахана машен лорий, зарплата лорий аьлла, цу боьхачу керстан лайшна юххе а хӀиттина, хӀаллакьхуьлуш ма бу, шаьш хьалха а кхуьйсуьйтуш. Ицлаьмнашка хьалатотта, тухий доьгӀна дакъе охьадахкийта. Ицлаьмнашка хьалатотта, тухий дакъе охьадахкийта. ТӀе уггаре а кхераме дерг. И царна юххе ведда воьдуш волу стаг а, цара и цу героин тӀе а хаво, цу наркотик тӀе а хаво. ТӀаккха и хӀун ду? Цхьана дена-нанна мотт хир ду, цхьана балха а вахана, чу зарплата а даьхьаш, девятка машен а хьокхуш, шен кӀант доьгӀна, цхьа хӀума хьаладаьлла, ца даьлла. Иза дакъаза ваьлла. Цунах наркоман веш ву. Цхьа къонах тӀекхаьчча, тахана дуьненах воккхур ву иза, кхана эхарт дац цуьнан. Дийна висча кхана шун доьзалхо вац иза. Иза наркотикаца и охьайна. Мел цакхетам бу-кх цу дегахь-ненехь. ТӀемалой. Валлахьи, ас дашна аьлла ма ца боху. Дукха чӀогӀа со воккха веш. ХӀокху аьхка дукха чӀогӀа къа ма хьеги вай къонахоша. Вай муджахидаш, вай тӀемалоша. Баш цхьа, тӀех цхьа даккхий куьйгалла дан оьшуш, я ахь де баха оьшуш, хӀума ма дац. Массарна а шаьш дан дезарг хаьа. Мичахь тоха еза а хаьа, муха тоха еза а хаьа. Тухучу хенахь и сина метта а ма туху цара. ХӀокху кхаа шарахь, деа шарахь хьалхара позиционный тӀемаш. Уьш чекхбевлча, партизанский методаш, диверсионный белхаш. Иштта цу тӀе внимание яра массо а хӀуманна. Дукха чӀогӀа белхаш бира. Тахана вай тӀемалоша, муджахидаш беш болу тӀемаш, масийтта вовшах кхеташ, совместная операция. ТӀелатарш. И чӀогӀа кхераме ду мостагӀашна. Цхьана низамехь лелош долу хӀума, и чӀогӀа кхоьру гӀазкхий. Дийнахь шайн 100 танк ягийна хуьлуьйтур яра цара, дийнахь 100 мунафикъ вийна хуьлуьйтур вара цара, дийнахь шайн 100 салти вийна хуьлуьйтур вара цара. Кхо-йиъ тоба вовшах а кхетта, цхьана организованная операция вай тӀемалошна ца йина. Иштта яккхий операцеш шозза Аргунехь йина, хӀокху аьхка боху ас. Доккха а гӀазкхий, церан лайш хӀаллакбеш. Пхоьазза, ялхазза Веданахь йина, и район кара а ерзош. Иштта ЦӀонтарахь, Тойзанкъал, Галашкехь, Итум-Калахь, хӀинца кӀира хьалха Шелковской районехь. ТӀаккха иза вай дуккха а ТӀемалой а хилча, тӀом бан къонахой а хилча, тоха герз а хилча, низам а хилча, тӀаккха хаттар хуьлу. ДӀа чу баьхкина товар санна, и гӀалах схьасем ца йоккху теша? ХӀун деш Ӏаш бу? Сиха сем бац? ХӀокху гӀазкхашкара къам хьийза сен дойту? ХӀокху мунафикъаш дегӀана, тоьлла вай дегӀана, вежарий, йижарий схьа а лоьцуьйтуш хӀаллак сен буьйту? Дала мукъалахь, массо а хӀуманна шен Дала йиллина хан ю, шен де ду цуьнан. И вайга хьалха а даккхалур дац, тӀаьхьа а татталур дац. Цу делахь чӀогӀа ойланаш йо шуна вай. Делахь лаам а лаьа дегӀана, дӀа берриг ховш, ницкъ ховшах а тохий, дӀа чу вай гӀала хьаяккхий вай. Яккха аьтту а ма бу вай, ницкъаш а ма бу вай. Я дуьхьал цхьатерра берриг махкахь, ерриге районан центраш схьайохуш, гӀала схьайоккхуш, юха Россия чохь даккхий тӀетохарш а деш, цхьа масштабна хӀума де вай вале, тӀаккха а ойла ма йо. И ницкъаш вай болуш ма бу. Цигахь и кечамаш болуш ма бу. Делахь Дала цхьа шен хене цхьа тӀаьхьатоьттуш хӀума ду-кх. Цуьнан бахьана цхьаъ го-кх. Вай ваьш массо а вайшен вайзаний теша? Вай сирхьан санна цхьа хьерадевлла хӀуманаш шайн лелор дац теша? ХӀара хӀокхунна арми юй, хӀара хӀокхунна жамаӀат юй, хӀара министр ван везий, хӀара инарла хила везий. Цундела Дала вай цацан чохь луьстуш ду. ТӀом бича къонахошна юкъахь мел чӀогӀа цӀано ю хуьлуш. ХӀара къам ду луьстуш. Иштта жимма вай цӀанделчхьана, и де тӀекхочур ду шун. Эшахь гӀала а йоккхур ю. Эшахь тӀе а тухур ю. Эшахь Москвахь а тухур ю. Эшахь кхечу гӀаланашкахь а тухур ю. Цунна беш кечамаш бу. Шек дӀа ма до. ХӀинца цхьа шайн эхь ца хетар гойту гӀазкхаша. Эхь ца хетар. Шайгахь хьекъал дацар. Шаьш селхана дийцинарг дицделла. ХӀинца парламент вовшах а кхетта, цу парламент кворум вовшах а тоьхна, 43 депутат охьа а хьайна, бина сацам бу импичмент президент, президент даржах вохуш. Мел боккха белам бу иза. ХӀокху дуьненна а белам бу иза. Мел вай ца дезаш хӀума ду иза. Селхана ма ду иза дегӀана, ТрошевгӀар, ШамановгӀар, цу ЯстаржевскийгӀар, и Масхадов вен гӀерташ, и лаца гӀерташ, ярташна го беш, хьаннашна го беш. И дерриге гӀарчӀ эскарш хӀитта а дина дегӀана, уьш лелла. Юха цунах шайн гӀуллакх ца хилча, хӀинца цуьнан 4 шо дӀадаьлла, 5 шо дӀадаьлла, цуьнан хан чекхъяьлла бохуш, уьш лелла. ТӀаккха тахана иза телевизор чу цхьа ши мунда охьа а хаийна, олуш эхь делахь. Оха 43 депутат тховш. Мичара тоьхна цара 43 депутат тховш? Депутаташ тоьхна мичахь бу тахана? Хаа ма хаьий царна. Цу парламент куьйгалхо Алхаджиев Руслан тоьлла къонах хьалаьцна дӀавигина, иза вийна цара. Виъ-пхиъ депутат дӀавигина, тӀеппел тӀепаза вайина цара. Ялх депутат хӀокху тӀамехь велла. 25 герга депутат кху махкара араваьлла. Кхечу махкахь ву, западный пачхьалкхашкахь. Кху вай махкахь бисина депутаташ, уьш тӀемалошна юххехь, цу хьаннашкахь, лаьмнашкахь, юьртахь Ӏийш йоцуш, Ӏовшах кхета йиш йоцуш. Массо а санна подпольехь шайн болх беш. ТӀаккха уьш вовшах муха тухур бу цара? Цара вовшах тоьхнарг и Темиров Ӏийса ву, важа Атаев Хьасан ву, иза ву. И ши хӀума схьа а лаьцна, Москва дӀа а йина, кхера а йина, иза телевизор чу охьа а хаийна, референдум ян езий, и референдум законный юй, выбораш ян езий, и ши хӀума ю-кх цара екъош. Мел тамашийна хӀума ду хӀинца Темиров Ӏийса Будённовскехь, Басаев Шамилца хилла ма. Мел кхетам чу вохар ду иза. Дала тӀе ма даийта вайна, гӀазкхий жимма а шаьш тоьлла аьлла хетча, тӀаккха шена хиндерг ца хаьа. Важа цунна юххехь, и цхьа мукъадахка доьгӀна Атаев. ХӀара тӀом бале со иза парламенте вахча, иза хьалха охьа а хой. И хӀума цигахь екаш доьгӀна, цигахь мел чӀогӀа дог этӀийна сан. Вай Россига, вай вообще къамел дан а ма ца деза бохуш. Иза хӀуманаш ду дерриге. Я шаьш серхана хӀун дийцина а ца хаьа, я тахана хӀун дуьйцу а ца хаьа, шаьш и дийцича нахана хӀун хетар ду а ца хаьа. Цундела сан дагадеанчунна а боху, хӀара тӀом дӀаболучу хенахь кхоьллина Государственный комитет обороны Меджлис шура. Цу юкъахь депутаташ бу, цу юкъахь министраш бу, цу юкъахь тӀемалой куьйгалхой бу. Цу Государственный комитет обороны цигахь хьа бина сацам бу. Хьа сацам бичи, указ даьккхичи, президент велахь, парламент велахь, цуьнан юридический бакъо яц цу Госкомитет оборонехь и утвердить дичи бен. С введением военного положения Госкомитет обороны массанхьа кхуллуш ю. ХӀокху махкахь массо а хӀуманна тӀе тӀадам таӀош ерг Госкомитет обороны. ТӀаккха цу Госкомитет обороны Меджлис шура цигахь бина сацам бу. ХӀара тӀом чекхбаллалц хӀокху чохь съездаш хила йиш яц, референдумаш хила йиш яц, выбораш хила йиш яц. Ша халкъо хаьржина волу президент хӀара тӀом чекхбаллалц шен дарже вохо цхьанний бакъо яц. И шалшера гӀазкхашна а, хӀокху дуьненна а. ВаллахӀи, ма мотталаш, ас и дош хеташ боху. Цара лелочух кхаьрдаш боху ас. Кхаьрдаш боху. КхозлагӀа, хӀинца боху Басаев международный террорист ву. Цуьнан массанхьа счёт дӀакховлуш шаьш. ТӀаккха аравала а, чувала а доьгӀна, дозанца дехьа-сехьа вала а цуьнан аьтто хир бац. Ма тамашийна хӀума ду и даххай. Вац Басаев международный террорист. Вац. Вац и цхьа а тайпа зӀе йолуш Аль-Каидица я Бен Ладенца. Я Басаев цхьанхьа дӀакъовла цхьа а счёт яц. Я са а яц, я цуьнан а яц. Я дуьйхьа цхьанхьа виза а яьккхина, кхечу пачхьалкхе ваха кечвелла Ӏаш Басаев вац, я со вац. Сохка ду иза хӀокху хенахь, жимма хьалха июль баттахь. Со Басаев гӀаш дӀасаваханчу метте, цигахь я цхьа а виза а ца йоьшу. Цигахь бакъо йолуш ю хьан когаш болх бича хьайн. 100, 200 километр дӀавахавелча хьайн. И дош доций шалшера шаьш дуьйцург цу гӀазкхаша наха, и сацам бинча наха. Басаев Шамил муджахид ву. ТӀемало ву. ТӀемало ву. Цу Басаев Шамил ледарло, и пачхьалкхан низамца ледар хилар ду. Пачхьалкхан низамца. ТӀом балале, тахана тӀамехь. Даим тхойшинна юкъахь болу къийсам цхьаъ бу. Пачхьалкхан политика, пачхьалкхан идеологи, пачхьалкхан тактика, пачхьалкхан стратеги, цхьа организованный дипломати. И дерриге а хӀокху дуьненна кхоьллина и цхьа церан политический цхьа бакъонаш боху, и церан шайтӀаналлаш. Церан хуур ца доккхуш, уьш лардеш байта вай кхаьрда. ТӀаккха Басаевс бохург, хӀан-хӀа, хьажахьа цу гӀазкхаша лелорг. Церан къизалла, церан боьхалла, церан хьакхалла. Цара дерриг, цара ма-дарра царна дуьхьал дан ма деза боху цара. ВаллахӀи, цӀа цаьрга ала хӀума ма ца. То есть адекватно цу гӀазкхаша беш болу тӀом, цара бечу кепара царна дуьхьал де боху хӀума ду Басаевс хьалха даьккхина. Караеанчохь тӀе а тоха, эккха а эккхийта, вен а вен. То есть бекхам бе царна. ТӀаккха вай бохург, и бекхам пачхьалкхан низамехь цу гӀазкхаша ала кечдинарг, хӀокхахь миска стаг вийний, хьажал, хӀокхахь бер лазийний, иштта и хӀума лардеш, цхьа организованно тохий вай, массанхьа цхьатерра. Иштта и ца кхетам боцург кхин цхьа тхуна юкъахь кхин галтӀаьрдаьлла хӀума дац. Я хӀокху дуьнен тӀехь дуьйгӀана, я Бен Ладен связь хила оьшуш, я счеташ оьшуш, я дуьйгӀана Аль-Каида тӀом бан Ӏамо дезаш хӀуманаш дац. Ас даим олуш ду, тхо Бен Ладен тӀом бан Ӏамош ду аьлчи, это нас оскорбляет. Тхо Аль-Каидайца дуьйгӀана тӀом бойтуш ду аьлчи, это нас оскорбляет. ХӀунда? Нохчий нохчий бу. Нохчаша джихад дан, гӀазот дан, тӀом бан хьанна Ӏамор ду. Цхьаммо Ӏамо оьшуш дац. Цу тӀехь цхьа тӀех баккхий шайна сингаттамаш ма бе бах ас. ХӀан, хӀинца дуьйгӀана Басаев международный террорист ву аьлла, хӀинца Масхадов международный террорист ву эр ду, тӀаккха хӀинца дӀадаьлла хӀара. ВаллахӀи, ца даьлла. Аьлла шайн вара дена неӀалт хилахьара. ХӀокху дуьненан ловзарш уьш даим хир долуш ду. Вайна ваьш лелош дерг хаа деза. ХӀокху дуьненан политика, хӀокху дуьненан хилланаш. Аьлча хӀун ду, Россияс вай террористаш ду. Царна даима дукха вай террористаш ду, бандиташ ду, ваххабисташ ду, разбойникаш ду, мафиозникаш ду. А стихотворение еш ма еш ас, «Чеченский след». Цундела ас бохуш дерг цхьа тӀех и тӀе а лоьцуш, шайн сингаттам ма бе. Уггар мехала дерг бен вай тухуш хилар, бекхам беш хилар. И Басаев велахь, и Масхадов велахь, и мила велахь. Тахана шахиды-смертники. вай бусалба йижарий, йижарий. Цаьрга а боху ас. И шайн оьгӀазло. Цу бекхаман арабевлла бу уьш. Делан дуьхьа. Шайн гӀазотан. И шайн оьгӀазло цхьа пачхьалкхан низамехь. Цхьатерра дуьхьал язъяйтийша, дан дезарг ас эр ду шуна. Цхьа цу гӀазкхийн дуьхьа бер лазийний, зуда лазийний бохуш, и цхьа луур ца доккхуш. Ну, уьш дина сихо бу. Валлахьи, пачхьалкхан низамехь дича, кхин а дуьхьа, цу гӀазкхашна дуьхьа эшаме хир ма дац. Дала мукъ лахь цу кхетаме догӀур ду вай. Хьовсал иза метте Ингушетехь и ФСБ здани эккхийти. ХӀунда ца оьккхуьйтуш яра иза? Мел боьха хӀусам ю иза. Мел цӀармат хӀусам ю иза. Цу гӀалгӀай махка лазийна а, чов йина а, цхьа садаӀа вай дехьаваьлла тӀемало цу ФСБ-но схьа а лоций, хӀун меттехь хӀокху Кадыровгара а, гӀунарчун ахчанах вухку цара. Ахчанах вухку цара. ТӀаккха кхара иза гӀазкхашца барт бой, мел чӀогӀа иза боьха цӀармат дуьхьа. Кхера лелар вайна гуш ма ду. Йохкар-эцар дина вай тӀемалой. ТӀаккха ца эккхийча йолу иза. Цундела вай дечкъош дац. Ас хьалха элира цхьа масштабна кечамаш Дала мукъ лахь вай беш бу. Эшахь Лефортово а йоккхуьйтур ю. Эшахь Кремль а йоккхуьйтур ю. Любой российский военный объект йоккхуьйтур ю. Ну, и дерриге а цхьа дуьненна хьалха царна алар-бахар хӀума ца дуьтуш, пачхьалкхан низамехь дийр. Цу пачхьалкхан низаме массо а верзор ву. Шахидаш, смертникаш, Басаев, массо а цу пачхьалкхан низаме верзор ву. Массара дуьйцург цхьаъ хир ду, барт хир бу, низам хир ду. Тахана ваххабизм яй, хӀинца дуьхьал и гӀазкхий ю боьха хӀуманаш. И Кадыровгара ю и боьха хӀуманаш. Уьш боьха хӀуманаш шена хаьара, тӀаккха и ваххабисташ чу бахахь дуьхьал, уьш ма бу, вай бан ма бац и ваххабисташ тӀаккха. Хьан дуьйцу шу метте лаьмнаш? Иза тӀом беш болчу цӀенашка хьовсийша. Цаьрца цхьаьна сохьтехь къамел дайша. Бан ма бац уьш. Бакъ ма дац иза. Цара Дела а Ӏахо, Къуръан доьшу. Дала шайна тӀедехкина декхарш кхочушдо. Иццу президентский гвардехь цигахь болчу, иццу вай муджахӀидаш, тӀемалоша дерриг доккху цара дерриг. Цара санна жамаӀат ламаз доккху цара. Тахана цу кӀенташа соьга боху, Дела Ӏашлам, къинтӀера валахь ша. Шаьш шайн хеннахь пачхьалкхан низамехь хиллехьара, пачхьалкхан низаме шаьш даьхкинехьара, хьох тешшехьара, тӀаккха иза Кадыровгара луур дер дацара. Шайна моттар иштта хьо гӀазкхашца дуьхьал цхьа вай халкъана дуьхьал цхьа барт бан гӀерташ ву. ТӀаккха аса а боху цу кӀенташа: «Валлахь, со а вац воккхавеш дуьхьал, и муфти ю аьлла, и боьха хӀума сайна юххе а хӀоттийна лелаяр дуьхьал». И боьха хӀума юххе а йолуш, бусалба дин муха хьехор дара, пачхьалкх муха хьехор яра? И кхетам тахана, цу кхетаме и кегий къонахой богӀуш бу шуна, пачхьалкх, пачхьалкхан низам. Арара цхьана Ӏаьрбаша хӀокху чу дуьхьал цхьа идеологи яхьар ярий, цхьа ваххабизм яхьар яц. Арара чу деана хӀума цкъа а нохчашна тӀелаьцна дац. Я лоцур дац. Арара чу баьхкина вайна джихад дан хьеха оьшуш дац. Я гӀазот муха дан деза хьеха оьшуш дац. Вай бусалба муха хила деза хьеха оьшуш дац. И дерриге вай синош долуш ду. Цундела ас вай халкъе дӀабоху, уггаре боккха кхерам тахана цу боьхачу гӀазкхех хьакхарчий цаьргара бу, хӀунда аьлча уггар хьалха цара вуьйриг миска стаг ву. ШолгӀа царна юхайойла церан лайш цаьргара бу. Кхин цхьаьнггара вай халкъана кхерам бац шуна. Я тахана а, я кхана а. Ма яхадайтийша шаьш. Маигов дӀасаьннаваьккхина, олий хаттар до журналисташа. Иштта ваьккхина ма боху, вуьшта ваьккхина ма боху. Ваьккхина, сайн ваккха бакъо йолу дела. ХӀунда ваьккхина? Например, цу Маиговс боху, иза Масхадовс лелош дерг хӀун ду теша, шен хенахь имам Шемала ма сацийнера и тӀом. Бойсангара ма сацийнера и тӀом. Ӏелбек Хьаьжас ма сацийнера и тӀом. ХӀара ма чӀогӀа хьерваьлла. ТӀом сацо ма дезара, цу гӀазкхашна цхьа уступка йина. ТӀаккха ас боху, имам Шемал 25 шарахь уггар тоьлла вай къонахой хьокхучохь хӀаллак а байтина. ХӀара мохк сийна цӀерах баби а байтина. Ван а вахана, ша цу гӀазкхашка маре а вахана, цунна хӀун тӀекхетта вай? ХӀун паргӀато яьлла вай? Цо тӀом сацабарх, я и церан кара вахарх. Уггар вай тоьлла къонахой лебеш, Ӏеха а беш, нуьцкъала иза туркхой дозанга дӀа а буьгуш, цигахь хӀаллаквира кхо. Своего рода депортация яра. Цул тӀаьхьа 38-м году Сталин вайна динарг вайна гуш ма ду. 44-м году вайна тӀехь динарг вайна гуш ма ду. Цу гӀазкхашца тӀом сацийча, ахь царна дуьйхьа, хьо царна хьалха гора хӀоьттича, хьо царна хьалха кӀадвелча, цара кхин а боьха хӀаллакво. И боху вай, цу Маиговга а боху, и санна болчаьрга а боху. ЦӀа мукъале а дуьйхьа, хӀара чекхдаккхийта шу? Цу боьхачу пачхьалкхаца цхьа юкъаметтиг къастийта шу? Цхьа половинчатый хуьлуш ца лелуьйтуш. Аша бохург дича, тӀом сацабе бохург хӀун ду? Царна уступка а еш. Церан конституци юкъахь хила бохург ду, а церан конституци юкъахь хила бохург хӀун ду? Иза а кхана ю, хӀара тӀом кийча бу бохург ду. ХӀара пхьола вайна тӀехь дан церан бакъо юьсу бохург ду иза. ТӀаккха цундела вай цу Маиговга а боху, кхечаьрга а боху. Нагахь санна хьайн ойланца, ийманца, доьналлица, стогаллица хьо цу хӀуманна кийча вац хьийсавалахь. ТӀом сацар бу хьакхарчий аравелчхьана. Иза а массарна хоийла аса. Сайн къамел дӀахадош, юха боху ас. Аса цхьа тӀаьххьара керташ хӀуманаш ду шуна уьш. ТӀаккха а цхьа харжамаш ма дира цара, цхьа Завгаев гӀар ма хаьржира цара. ХӀара цхьана Дала шеца цхьана маьӀарг тӀе хьадалош ду шуна. Мел хаза схьадогӀуш ду. Къонахой болуш бу шуна, кечлуш бу шуна. ГӀазкхашна моьттарг, луург я мунепикашна хетарг бакъ дац шуна. Цундела сема хила, ларло, шаьш Ӏеха ма дайта, цу боьхачу хӀуманашна юххе ма гӀерта. Дала мукъалахь, Дала вайна толам лур бу. Делан къинхетам вайца болуш бу. Дала мукъалахь, кху нохчийн махкахь паргӀато хир ю. Цу гӀазкхашна хӀара бакъонаш кхин хир яц. Дала мукъалахь, Ӏадика йойла. Аллаху акбар.